joto terno kaisa pandani bisingti palai jago joto dormani loku rogno teiwina khatung khajani bisingti palai jago ter eba panda salsawana kaisa tithiwana hakotor ni dalbidal thairogo dalbidal ni bosoni bisingono panda khlai jago aborok angkha dashera eba makar sankranti ni salo ganga teimawa aisugo nukjago kwbangma borok rokno kothumani afrono uttar bharat bo nukjaka pongal panda songsa jakmani new delhi bo Kendriya Montri L.murgan ni nogo songsa jakmani pongal panda wo 5 manjak phaika Montri bokhorok Narendra Modi a pandani bisingo Montri bokhorok khorok saburino lam sogmung khlaimani bo nukjaka Montri bokhorok ni bokhaktei lam sogmung manmane a video rok social media wo viral angkha te a panda rwchap mani a bwrui aborok manchawa asugoi naika Montri bokhorok Narendra Modi te khaksa faisingke Montri bokhorok Narendra Modi no shirisitne kahai keno South India kahai rich chumani bu nukjaka te hakotor ni joto loku rokno Pongal terno rwkha kaham bo yapharkha Montri bokhorok Narendra Modi a shalono Kendriya Montri ni nogo Pongal tero 5 manjak phai Pongal ter palai mane belaikno tongthok jakhabo a ter kaisa naithothok Bharat snam nani kaisa naikolmok te phai tongnai 2047 bishini viksit Bharat snam nani kaisa lama hanai saklaika Montri bokhorok Narendra Modi bureau report bokhorok